E mo pea na ua faatalofa atu le paia lasilasi o le tatou mafutaga i lenei taeao matagofie, a o faapena foi ona tatou mafuta ai ma le afio o le Agaga Paia i le tatou mafutaga e faatulou atu ai le agaga manumalo o Iesu Keriso. Lenei ua tatou aulia mai foi lenei foi aso fou, le aso 22, masina e 2, 2024, aua foi o tatou polokalame masani ai i taeao taitasi ma tama ma tina matutua o le tatou mafutaga o le Maota o Samoa o Viiga o le Atua. Malo lava le soifua, malo foi le lagi e mama. Nei la taeao te manatu o le amataina le tatou polokalame, ia ua le mafai foi ona auai mai le afioga i le Tamaitai i le Maota, ia ona o tuatuagia le maalofia. E i ai le talitonuga o le a tatou maua se mafutaga fiafia i lenei aso. Mea le muamua pea ona ou faatulou, faatulou lava le afio o le Agaga Paia i le tatou mafutaga, lea tatou te sisi ai le fua o le manumalo i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. E mua pea ona ou faatalofa atu foi i le faasuaga a le Atua i so o se fatafaitaulaga i tou susuga i faafeagaiga ma outou faletua, o au faalupega ma outou faletua, aemaise foi lupe faalele o le Talalelei i afioga i le Alii Patele, Ositaulaga, tapuaiga foi le Toeaina Sa, lea matou te faatalofa atu ai i lenei taeao. Faatalofa atu foi i le afio o le Ao Mamalu o si o tatou Malo i Lana Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi ma le Masiofo. Matou te faatalofa atu i le agaga fiafia, faatalofa atu foi i le paia lasilasi o si o tatou atunuu i ona ao ma ona tupu, ma ona pāpā ma ona tolotolo faitauina, le maualuga lava lea o aiga ma latou tama, o tama foi ma latou aiga, aemaise foi le saofaiga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. E le faagaloina foi le tapuaiga o si o tatou motu mai Sasae i Amerika Samoa, le afio i lana Afioga i le Kovana Sili ma lana Masiofo, faapea foi le Maota i luga ma le Maota i lalo, o le Senate po o le Senatoa, ia o le mamalu lava lea e faasino ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le Afifio Faatui ma le Laau na Amotasi, Tootoo o Faleula ma upu i le Motusa. O paia faatafafa ia o le tatou mafutaga i lenei taeao, vaeane lava paia o le Toeaina Sa. E i ai le talitonuga o le a tatou agai faasolosolo le tatou polokalame, e amata foi le tatou polokalame aua foi se malu faaleagaga mo tama ma tina matutua, ia e tuamatau ai foi lenei aso, faapena foi ona faatumulia ai tatou i tufaaga le agalelei o le Atua pe a tatou aumai se vaega i le Afioga Paia a le Atua e faapena ona faaafusia mai ai tatou ia tatou maua se aso fiafia ma Ia. E i ai le talitonuga o mea uma tatou te talatalanoa ai, tatou tuu i luma o le Atua, tatou te galulue faatasi, ia tatou maua pea le fiafia, tatou maua pea le agaga o le tatou i ai i lenei soifuaga ua tatou i ai. Amuia foi tatou ua faapena ona tatou mafuta i auala faaonaponei, leva na talotalo mai ai le toatele o augatupulaga ma augatupulaga, lea ua oo mai i le tatou foi tupulaga, ua maua le tatou fesootaiga fiafia i luga o upega tafailagi, faapena lava so o se mea o lo o i ai se uso a Samoa kerisiano o lo o maua mai le tatou polokalame. Faamalo, malo le soifua, malo le lagi e mama. O le a tatou muamua ona aumai se viiga o le Atua, tatou te vivii faatasi i lenei taeao, ona sosoo atu lea ma sina upu foi ma le Afioga Paia le Atua, aua foi tatou tama ma tina matutua. Le auga o le faamoemoe o tatou o lo o maua le malosi, ia tatou galulue faatasi e faafiafia nai o tatou matua, aemaise lava tatou matua nofo fale, ia se mea lava lea e faalogologo ai ma le Afioga Paia le Atua i lea taeao ma lea taeao, ia ma ana foi polokalame faataatia i lea aso. Malo lava, fiafia lava Toleafoa, tatou te galulue mai faatasi ma le Agaga Paia o le Atua, maua ai pea le fiafia o le fanau a le Atua. Viiga lea o le Atua ua saunia le Afioga i le tatou engineer, Susuga ia Mike. Amen. O le viiga lena a le Atua mai le aufaipese mai Fualalo EFKS. Fualalo EFKS, o le susuga i le faipese, o le tama matua ia Lua, matua lenei tama, a o le faatinoga o lana galuega ma le taina o le okeni po o le piano, ta te ofo i le tautia foi meaalofa a le Atua e ave nai o tatou tagata. Lenei tama ua lausilafia foi i motu o Salafai i mea nei o viiga o le Atua. Faamanuia le Atua i lenei tama, aemaise foi le susuga i le faafeagaiga ia Pulemau ma le faletua. Faafetai foi mo le Ekalesia ma le aufaipese ua toe fafagu mai luga le matagofie o viiga o le Atua, faatinoina le pese lea, o mai aso o mae, a o faatuga foi ia, o faatuga ia sa masani ai tatou i aso o tatou laiti, o lo o faaolaola mai i nei foi taleni mai le tama ia Lua, le maua lona le isi ona suafa e lua ai ona suafa, ae pei o lena ua avatu se molimau. Faamanuia le Atua i le aufaipese mai Fualalo EFKS. Ae o lenei la taeao o le tatou see atu i se vaega taua o le tatou polokalame, ia o le malu faaleagaga mo tama ma tina matutua. Lea matou te toe faatalofa atu ai i le suafa manumalo o tatou tama, le Alo ma le Agaga Paia, aemaise foi le tulaga masani o le tatou mafutaga. Ia o le a tatou faapena ona sii mai se upu mai le Afioga Paia a le Atua e tatou te mafaufau faatasi i lenei taeao, ia aua foi isi tulaga foi, maua ai foi se malosi faaleagaga ia i tatou. O lea ua tatou lutia i puava ae mapu i Fagalele i le tulaga o lo o faapena ona i ai le tatou soifuaga i lenei vaitaimi i le lutia mai i le tele o faigata, ae tatou te mapu lava i le Afioga Paia a le Atua. O le tatou Tusi Faitau la i lenei taeao, ua maua mai lea i le Tusi o Ioane e 8 o lona fuaiupu e 12. Ioane o lona fuaiupu e 8, lona mataupu e 8, amata ona faitauina mai i le fuaiupu 12, faagata mai i le fuaiupu e 14. Faafofoga o le a ou faitauina. Ona toe fetalai atu lea o Iesu ia te i latou, O au nei o le malamalama o le lalolagi, o le mulimuli mai ia te au, e lē savali o ia i le pouliuli, ae ia te ia le malamalama o le ola. Ona fai mai ai lea o le au Farisaio ia te ia, Ua e molimau oe ia te oe, e lē faamaonia, e lē faamaoni lau mau. Ua tali atu Iesu ia te i latou, E ui lava ina ou molimau au ia te au, ae faamaoni lava lau mau. Auā ua ou iloa le mea na ou sau ai, ma le mea ou te alu i ai. A ua outou le iloa le mea na outou sau ai, ma le mea ou te alu i ai. Faamanuia le Atua i le fofogaina o Lana Afioga a o faafofoga Lona nuu. O le upu lena a le Atua mo i tatou, tama ma tina matua i lenei taeao. Ua maua mai lea i le fuaiupu e 12, i le tusi lea na tatou faitauina ia Ioane 8, o lona fuaiupu e 12, O au o le malamalama o le lalolagi, o le mulimuli mai ia te au, e le savali o ia i le pouliuli, ae ia te ia le malamalama o le ola. O le malamalama o le ola. O lenei tusi o lo o tau faamatalaina mai ai ia i tatou le savaliga i le pogisa ma le savaliga i le malamalama. O lo o molimau ai le tatou Alii Faaola o Iesu Keriso, o Ia o le malamalama o le lalolagi. O lo o ia molimau ai o le mulimuli mai ia te ia, e le o savali o ia i le pouliuli, ae ia te ia le malamalama o le ola. Lea tatou te vaavaai i finauga o lo o tatou i ai, o taua ai pea le pouliuli. o le pogisa, ua faasuafaina ai foi nisi o tagata i le pouliuli ma le pogisa. A o lenei la taeao, ua toe faamanatu mai le Afioga Paia a le Atua ia i tatou, o Iesu o le malamalama o le lalolagi. Na o Iesu o le malamalama o le lalolagi. O fetalaiga lena a le tatou Alii Faaola. O le mea la o le a faaautu ai le tatou faasoa i lenei taeao, o le a faaautu mo mea o tagata tauaso, tauaso faaleagaga. O le a le uiga o le tauaso faaleagaga? Pei e tau aumai le agaga lea e fai ma ma manatu autu tatou te talatalanoa ai le uiga o le tauaso faaleagaga. I se isi itu, lona uiga o lea e i ai tauaso faaletino. Lona uiga, o le a tatou talanoa i tauaso faaleagaga. Ua tatou silafia uma lava tauaso faaletino e i ai o latou manaoga faapitoa. E faafefea la tauaso faaleagaga? Faamata e i ai ni latou manaoga faapitoa? Ioe, e i ai foi. Pei lava o taumafa faaletino, e faapena foi ona i ai taumafa faaleagaga. Ua aoao mai le Afioga Paia a le Atua i lenei taeao, o lo o tatou i ai i le vaitaimi o le pogisa faaleagaga. Lea tatou te i ai pea i aso uma i le pogisa faaleagaga. Le a le uiga o le pogisa faaleagaga ma le tauaso faaleagaga? O le Afioga Paia a le Atua mai le Isaia 59 lona fuaiupu e 10, faapea mai, Ua matou tau tagotago i le pa e pei o e tauaso. Ua matou tau tagotago atu lava e pei o e ua leai ni mata. Ua matou tau suvai i le aoauli e pei o le segisegi, ua matou i mea o i ai le manuia pei o e ua oti. Pei o e ua oti. Le a lona uiga? Le a lona uiga e tau faamatala mai ai le tauaso faaleagaga? Lea ua molimau mai le tusi lea a Isaia 59 lona fuaiupu e 10, Ua matou tau tagotago atu i le pa e pei o e tauaso, ua matou tagotago atu lava e pei o e ua leai ni mata. Ua matou tausu ai i le auli e pei o le segisegi, ua matou i mea o i ai le manuia e pei o e ua oti. Matautia fetalaiga a le Afioga Paia a le Atua. Le taua lena tatou suesue pea ma tatou saili pea e fagafagaina ai le tatou ola faatuatua i le Atua. O lona uiga ua faatauasoina e le Atua o lenei lalolagi i mafaufau o e lē talitonu. Ua faatauasoina e le Atua le lalolagi i mafaufau o e lē talitonu. O le tusi lena o le 2 Korinito, o lona mataupu e 4, lona fuaiupu e 4. Ua faatauasoina manatu o i latou o e lē faatuatua i le Atua o le lalolagi nei, ina ne i pupula atu ia te i latou le malamalama o le talalelei i le mamalu o Keriso, o ia foi o le faatusa o le Atua. Manino lelei le 2 Korinito, lona mataupu e 4 a lona fuaiupu e 4, ua faatauasoina manatu o i latou o e le faatuatua e le Atua o le lalolagi nei. O e le faatuatua e le Atua o le lalolagi nei. Ua faatauasoina manatu o i latou o e le faatuatua e le Atua o le lalolagi. Ina ne i pupula atu ia te i latou le malamalama o le talalelei i le mamalu o Keriso, o ia foi o le faatusa o le Atua. Vaai la i le matautia o le mea e tele ina tatou le malamalama ai. Lea ua tatou vaai le toatele o tagata ua faatauasoina e le Atua. E fiu lava la le latou Atua ma Atua o lenei lalolagi, e manumalo lava le Atua moni, o le Atua o Atua. Leai lava se isi Atua. E tutuli foi tagata i le itu faaleagaga. Lona uiga, e le gata e tauaso, faatauasoina e le Atua, ia ae tutuli foi. Tutuli foi o latou taliga. Pei sa fia lolo pe a faapea na o tauaso o maka faaleagaga. E oo foi i le faalogo. E i ai o latou taliga e faalogo ai, ae le faalogo. E i ai o latou taliga e faalogo ai, ae le faalogo. O le Esikielu lena e 12 lona fuaiupu e 2. E tutuli foi le tagata i le itu faaleagaga, e i ai o latou taliga e faalogo ai, ae le faalogo. Tutusa lelei ma le mea lea e tupu ia i tatou i lenei vaitaimi. Tatou te faalogo ai, ae le faalogo. E ese le manaia o Afioga Paia a le Atua mo i tatou i lenei taeao. O lo o tuusao mai lava ia i tatou mea o lo o tupu. Tele ina tatou faalogo ae le faalogo. Faitau le Esikielu lena e 12 lona fuaiupu e 2. Faamausali ai ma faamalamalama ia i tatou. Na fetalai Iesu, afai latou te lē faalogo iā Mose ma le au perofeta, e lē mafai foi ona faatalitonuina i latou e ui lava ina toe tu mai se tasi nai e ua oti. Toe faafofoga mai le fetalaiga a Iesu. Na fetalai Iesu, afai latou te lē faalogo iā Mose ma le au perofeta, e lē mafai foi ona faatalitonuina i latou e ui lava ina toe tu mai se tasi nai e ua oti. Vaai le matautia le, le mea o lo o tupu. Tiga na toe tu Iesu. Maliu ma toe tu Iesu. Lea toe faamanatu mai ia i tatou i lenei taeao ma le tusi o Luka e 16, lona fuaiupu e 31. Faitau. Le fetalaiga na Iesu, lo o tusia i totonu o le Luka 16, fuaiupu e 31. Afai latou te lē faalogo iā Mose ma le au perofeta, e lē mafai foi ona faatalitonuina i latou, e ui lava ina toe tu mai se tasi nai e ua oti. I le faaleagaga la, e oo lava i le tagata ua oti i le solitulafono ma le agasala. E oo lava i le tagata ua oti i le solitulafono ma agasala. Lena e tusia i totonu o le Efeso e 2, lona fuaiupu muamua. O nai mau ia mai le Afioga Paia i le Atua e tau faamalamalama ai le matautia o le tauaso faaleagaga. Faafaigofie ia na tatou faapea ifo i le gagana lata mai, e tiga na iloa e vaai atu mata e pepelo. E pepelo mea ia e fai mai, a la e tautala mai. E matautia tamā ma tinā matutua, le mea ua oo i ai si o tatou atunuu. Ua mea ua oo i ai finauga o le aufaitofa ma le faautautaga loloto o le tatou atunuu. ua tauaso faaleagaga. Ua aoaoina foi tatou i lenei taeao, o le Atua e faia uma mea nei. Lea la ua aumai ai mau nei i le taeao e faamatala mai e tatou, afai latou te le faalogo ia Mose ma le au perofeta, e le mafai foi ona faatalitonuina i latou, e ui lava ina toe tu mai se tasi nai ia ua oti. Matautia. Afai latou te le talitonu i le Afioga Paia i le Atua, o le a le tatou mea e fai? A o ai e mafua ai? Lea ua sii mai le Afioga Paia i le Atua tatou te talatala ai ma tatou faasoa ai, ia manino ai le mea o lo o tupu i si o tatou atunuu aemaise le finauga o lo o tatou i ai. O le finauga i le oti ma le ola, o le finauga o lou savali i Seoli po o lou agai atu i le ola e faavavau. E lua auala ia e tatou te tulimatai i taimi uma. Faafetai i le Atua pe a maua se auala e te toe mafaufau ai le taimi e te savali ai ma e agai atu. Talofa i loimata, talofa i le tagi ma le tagi auē. Le ala foi lena e mafua ai ona i ai pea o tatou faasoa vaai po o ai e ata muamua, ai e tagi mulimuli. Taimi lava tatou te savavali i auala ia e lua, faafetai i le Atua pe a maua sou avanoa e te toe mafaufau ai. Aua o le mea moni lava, tai e lua. O nai mau ia mai le Afioga Paia a le Atua e amata ai ona tuutuu mai i totonu o tatou, ia tatou vaavaai po o le mea ua tatou tauaso faaleagaga. Le tele o mea o lo o tatou tutupu ma mea o lo o tutupu mai, ua tele ua tauaso faaleagaga. Matautia. Tatou uma lava. E oo lava i le aufailotu, lea ua tatou vaavaai ai, ua tatou molimauina le toatele o tauaso faaleagaga. Ia taatia ia tauaso faaletino aua e te vaai atu lava la e laalaa mai ma talatalanoa mai ma pesepese mai ma fai latou taleni. A o tauaso faaleagaga e pupula mai, a o totonu o la e tau tagutagu. O lona uiga o nei mea uma, ua motusia le fesootaiga i le va o le Atua ma le tagata. Le taimi lava e te tauaso ai faaleagaga, ua motusia le fesootaiga i le va o le Atua ma oe, ma au. Ioe, tatou uma lava. O lo o tatou i ai i se lalolagi matagofie o le olioli. Tatou ola i se lalolagi o le malamalama, le lalolagi o le loto augatasi, le lalolagi o le toafilemu, o le lalolagi o le faamalieina lea. E foliga mai e feitau miliona ma miliona tagata tauaso matutuli o lo o i ai le lalolagi. Ia mafaufau ifo lava le tagata ia, po o le a le ituaiga tauaso la e i ai. E faafetai mo e e tauaso faaletino, lo tatou vaaia o latou galuega ma e moni ma le faamaoni. O mea ia o foafoaga a le Atua tatou te le iloaina. Na o le Atua e i ai le mana o mea uma. Ae vaai i le tauaso faaletino, e nofonofo mai, e savalivali finale ma le ia pe atu foi ma sana taifau finale fesoasoani uiga na o tauaso faaletino. A o tauaso ia faaleagaga, oka, e sili mamao ai tauaso faaletino. Aisea? Ua motusia le mafutaga ma le Atua. Ua le iloa atu le Atua. Latou te saili mo le toafilemu, latou te moomoo mo le fiafia, ae foliga mai latou te lē maua. O le eleele e le malie i vai le tele o tauaso faaleagaga. Lea e i ai le tatou Malo. E fiu e saili i se filemu, saili se toafilemu, na o le vevesi, vevesi, vevesi. Fiu e taumafai ni mea maua ai le fiafia. A mea moni lava latou te le maua. Ona o le a? Ona o la e o tau autago. O le Afioga Paia lena a le Atua i lenei taeao. La e o kau kagokago. Na ona pupula mai o mata faaletino, a o mata faaleagaga ua motusia le mafutaga ma le Atua. O le a la le mea lea ua tupu? Lea ua tele ina tatou faavaivai ma le sailiili le finagalo amiotonu o le Atua, ae ua tumu i tatou i le le mautonu ma le fememeai. Vaai le matautia. E le o le taimi ea lea tatou te saili ai le amiotonu o le Atua, saili Lona finagalo. A o le a le mea ua tupu? Ua tatou faavaivai, ua tatou tautuai, ua tau sue se mea e sisio ai. Fai le matautia o mea e fai e le tagata ae tauaso faaleagaga. Faafetai lava i le tauaso faaletino o lo o tatou vaavaai pea i tagata tauaso faaletino. Ia o tatou ia tauaso faaleagaga, tuutuu le loloto. Lea ua lapatai mai tatou. Aua o le mea lea ua tupu nei, ua le fia fai mea, ua le fia i ai, ua le fia fai malo. Ua te i au vaai atu, ua le toe fia i ai sau vaega ia. Aisea? Le a mo faavaivai ai? E le o le agaga lena. Aua ne i o tatou faavaivai, saili i le amiotonu o le Atua. Faatutumu mea o lo o misi. Tatalo le Atua ia aveese le tauaso faaleagaga ma tatou. Maua le tatou malosi tatou te finau ai i lana amiotonu. Mea lea ua tupu nei, ua le gata i le le mautonu, a ua fememeai. Talofa. Ona tatou o ai lea ua soona fai le olaga. O mea ia ua maua, ua le fia ai, ua le mautinoa, ua le iloa po o le a le mea o le a fai. A fai atu e fai se tatou vaalele, le iloa pe faapefea ona fai. A fai atu e fai ni mea ia, le iloa pe faapefea ona fai. A fai atu tagata i poloketi ia na polomisi ai, ua le iloa. Ona tupu ai lea o le olaga soona fai. Ua tele ai le ava malosi. Ua tele ai na tagofia fualaau faasaina. E mafua mai lava i le tauaso faaleagaga. Mafua mai lava ua faavaivai. Ua tutupu ai nei tele o mea i totonu o Samoa, faalogo atu le ae mai o le lima tagovale, o le gaoi. Aisea? Mafua mai ua fememeai, mafua mai ua le mautonu, mafua mai ua le iloa po o le a le mea na tatau ona fai. Ae tatou vaavaai atu lava, pepese mai ma fai lotu, fai anapogi. O le a le finagalo o le Atua i ia mea? A lea ua tau vaai sasao faaafi mai o mea nei, ona o le a? Ona ua le mautonu. Ua leai ni tatou Tulafono. O le mea ua tupu mai le taimi nei a totonu o si o tatou atunuu. E taua le tatou faasoa i lenei taeao. Ua tatou malamalama ai e te maua loa le fememeai ma le le mautonu o mea na ua fai, ua soona fai le olaga, ua le tapasa. Lea ua sasao ai mo mea o fualaau faasaina i totonu o si o tatou atunuu. Mafua mai ua faavaivai o tatou taitai, taitai o le tatou Malo. Ua femisai, ua fetuiai, tau sue se mea e tuuai atu ai le isi i le isi. O mea faafiafia ma mea faitaaga lea ua tutupu mai. Ma le faiga o amioga mataga ma le le mama. Aemaise le tautala pepelo ma le tauto pepelo i luga o le Tusi Paia, o ole le atunuu. Aemaise le naunau e saili le sao mai i le olaga leaga. O mea leaga, a o lo o taumafai ma naunau e saili mai ai ni mea sao. Talofa i le mea o lo o i ai si o tatou atunuu. Tama ma tina, talofa i le tapuaiga ia te outou, o le tou tatalo i le Atua. Tausolomua mai o tatou taitai, lea ua tatou vaavaai ai i le fememeai ma le le iloa po o le a le mea e tatau ona fai. Lea ua tupu mai le olaga soona fai. Ae o lo o i ai le Atua o lo o fetalai mai ma talotalo mai ia i tatou. La e talotalo mai le Atua ia i tatou. Le a le uiga? Na te auina mai lana savali o le alofa, ae tatau ona tatou tutū faatasi i le fai lea o le amiotonu o le Atua. Ae talotalo mai faapea le Atua. Faigofie ia. Na na matala au mata e iloa atu le Atua la e talotalo mai. La e fia mai lana savali o le alofa. La e naunau le Atua ia tatou tutū faatasi, fai le amiotonu. E tatau ona tatou naunau e talia lana savali ma usitai i ai. Le savali lena a le Atua o lo o talotalo mai ia i tatou i lenei taeao. Faalogo tatou i le fetalaiga a Iesu. Na fetalai Iesu, o a'u o le malamalama o le lalolagi, o le mulimuli mai ia te a'u, e lē savali o ia i le pōliuli, ae ia te ia le malamalama o le ola. O le mea lena lea e talotalo mai ai le Atua ia i tatou i lenei taeao. Fia aumai lana savali o le alofa. Lea foi ua fetalai mai le Afioga Paia a le Atua, le saunoaga po o le fetalaiga tuusao a Iesu, o Ia o le malamalama. O le mulimuli atu ia te Ia, e le o savali Ia i le pōliuli, ae ia te Ia le malamalama o le ola. A savavali la le tatou faigamalo a le FASA ma latou taitai, latou te mulimuli ia Iesu, Ia, atonu o lena o le a manuia ai si o tatou atunuu. O le a le uiga pe a tuu mai i le tatou soifuaga lenei? Mulimuli le faavae a Samoa. O le faavae o lo o faavae i le Atua Samoa. O lena e tatau ona mulimuli ai le tatou faigamalo. Afai e mulimuli le faavae, ia lea ua fetalai Iesu, o Ia o le faavae, o Ia o le malamalama, o mea uma lava. O le mulimuli atu ia te Ia, e le savali o Ia i le poli. O lona uiga, a tatou savavali iā Iesu, ma mulimuli iā Iesu, tatou te le o savavali i le poliuli po o le toatele o le au tauaso ia i nei. Lea e faalogo mai. A outou manao e matala outou mata ma toe iloa atu le Atua la e talotalo mai, taimi nei, savali le faavae. Savali le faavae, o le faavae popo a Samoa, o faavae i le Atua. Na faavae ai o tatou matua ma matou tuaa ma matou matua. Lea la, faitau le Ioane 8, faatupu manatu ia i tatou le fetalaiga na Iesu, o a'u o le malamalama o le lalolagi. O le mulimuli mai ia te au, e le savali o ia i le poliuli po o le toatele o tauaso ia e i ai. Ae ai ia te ia le malamalama o le ola, o lena e tatau ona tatou aim ai. Leai ma se mea e faaletonu na o talotalo mai le tatou Atua ia i tatou i lenei taeao. Manuia tama ma tina matutua, alofagia e le Atua lana upu, faamalamalama atili ia i tatou i lenei aso. Ia, ofa lou aso mo le Atua. Faafetai tele lava. Mike, mai se viiga o le Atua, tua vaai lea o le tatou mafutaga ae tatou agai atu loa i Samoa, aua foi le afioga i le Professor Lagolago o le Soifua Maloloina ia Dr. Naseri. Thank. Iesu. I lona alofa, asoga faamanu. Ia faitalia le pule i ana mea e fai, e mafua ai sau pese, e pese faafetai. Tino le agi tele, matagi mafa. Ia e fatuatua, e toe iloa lena. Ia faitalia le pule i ana mea e fai, e mafua ai sau pese, e pese faafetai. Ia faitalia le pule i ana mea e fai, e mafua ai sau pese, e pese faafetai. E pese faafetai. O le viiga lena a le Atua saunia mai le Aufaipese Ekalesia Katoliko mai Rudi Hill, ia tiaia le fefe, soia le faavaivai. Ia, ou te iloa lea ua tatou mafuta ma le Afioga i le Professor Lagolago o le Soifua Maloloina, le Afioga ia Dr. Tupai Samau Leausa Take Naseri, e pei ona masani ai e tama ma tina matutua. Ia lea ua tatou faatasi mai le tatou Malo faaalogia. Ia o toatele foi e o lo o faatalitali le Afioga i le alii Professor Lagolago o le Soifua Maloloina. Malo le soifua i lau Afioga i le alii fomai Dr. Naseri. Ia, malo foi le lagi soifua lau Afioga Toleafoa. Faapea foi le mamalu o le tatou Ofisa Faasalalau i Ausetalia, ia tainane le faafogafoga mai foi a le tatou atunuu i tafa e fia o le lalolagi, aemaise nai o tatou tuaa matutua, latou foi e fiafia e faalogologo foi i lenei polokalame. Malo le lagi e mama ma le soifua maua. Ia, malo foi le lagi manuia, lea ua faafofoga atu le mamalu o le atunuu, matau atu foi sulu o le tino i le malosi mai lau Afioga i le alii fomai i lenei taeao. Ia, ou te talitonu ai po ua ua fuina le ua ese lenei taeao i le matou vaavaai atu i lou sagisagi mai. Ioe, pe i ai se mea ua tupu i lenei taeao lau Afioga i le alii fomai? E leai, a oo foi le tala a si toeaina o si patele foi i aso ia o Patele Tovio, fai mai, a ala ifo i le taeao, faafetai i le Alii. A oo foi i le lamoe, faafetai i le Alii i le alofa ma e ese foi le ala malosi ai ma le ala fiafia. Ia, o se fiafiaga tele lea, a maua lava le ola, ia ma sina fiafia, ia ua matua manaia le aso ia. Ae faafefea le tulaga lea lau Afioga i le alii fomai, i le tulaga lea ni mai o atu foi nale ma talatalanoa atu, aua o le mea lenei, so o se vaipanoa lava e talatalanoa ai le tatou polokalame, ia o le lipoti lava e sau mai Samoa ua matua taugata le soifuaga. Ia le gata foi lea, ia ua sioki ia tatou taumafa masani, tele lava taumafa e masani ai si o tatou atunuu. Ia, e le o aafia lea i le soifua maloloina i lau Afioga i le Fomai, o le a se saunoaga i lea tulaga? Ia, e le na foi o le laina e faapea a omai ia nai gasegase te i au fai mai tala ua sioki le suka. Ia o mea ia o atu ia lelei foi se i fesoasoani i tou soifua maloloina. Malie lava. Ioe, ia e le faapea foi a vaai foi a le e la e manaomia e nai fanau laiti ma. Ia o e oo i meaai tuuaisa, ia o o mea laiti o aniani mea faapea i lau tau faalogo atu i ai, aua o au ia ou te le alu e faatau se mea faatau uma nai o matou ou te le o sue mea na o atu lava au i le fale, ia faatalitali le taimi e tali atu. Ae pei o ta te faalogologo atu lava i ai. Ia, mea ia faapena e oo foi i nai tagata asiasi mai. Ia ma le tala lea ua taugata. Ou te iloa e au le penisini ma ia mea nei o cash power mea ia ua fai si taugata. Aua lea e mamafa i le au fai pisinisi. Ia le suiga le faataugataga o le unit e tasi. Ia lea la avea ai ituaiga pisinisi e matou. Ia lea ua o le aofai o unit sa masani ona maua i le $100, ia pe toeitiiti lava afa. You know, toeitiiti lava faaluaina le tau o le iunite e tasi. Mo pisinisi ma lea foi te faalogo e lavea ai ma fale o le Malo. Ia, e pei o la e mama ai nai aiga pe lele i cash power aiga pe lea i fale o aiga ma taitoatasi. Mo i lelei. Pei o le agaga o le fesili foi lea ona o lea e faafofoga atu foi ia alo ma fanau o lo o nonofo i inei ma matua tausi atu i Samoa. Ia, ua o lea ua taugata le soifuaga o si o tatou atunuu. Ia, ona e talu ai ona ua le fetaui foi fuafuaga o le tatou faigamalo o lo o i ai, ia tulaga foi ia le tau faatusatusaina faataugofie le tatou, le a mea ua taugofie ai le soifua maloloina o isi atunuu ma isi atunuu o le Pasefika, ia a ua taugata le tatou, le ala foi lena avatu le fesili, ia aua ou te iloa le toatele o le au mamai e mafua atu o taumafa. Ia e faaisiisi fua ua mai, ia ae toe iloa lelei lava, ia ua le maua ona taumafa masani. E pei foi o fualaau, a le maua loa fualaau masani ia e masani ona inu, e te iloa lava le suiga o lou tino ma le suiga o lou malosi ma le suiga o mea. E faapena foi ia taumafa. Lea la ua avatu le fesili i lau Afioga i le Fomai i lenei taeao, a o faafofoga atu le mamalu o le atunuu o lo o matua tausi atu i Samoa, le a se fautuaga i lea tulaga i lau Afioga i le Fomai, aua o lea e faalogologo atu, le a le mea e tatau ona fai? Ia, ia mataulia o basic sa ia, basic life ingredients o mea ia e vaai ai le tagata e maua ai le soifua. Ia, ia, o le ea e manavaina, le okesene, o le vai, ia, o le vai e aofia ai ma taumafa e tausi ai le tino. Ia, ou te iloa o le a toe foi lava le tele o aiga, ia ua tau leai ni ona ua tele ina o atu le autalavou foi e galulue i fafo. Ua le toe i ai ni. Ia, o le tele o aiga i aso ia tatou tuai e nai talagia le umukuka e i ai nai tamato, nai kapisi, e oo lava i talo e toto ai e manaomia le lauluau ma laupele mea ia. A, ia o mea uma faapea. Ia, ae manaomia lava sina mea lelei e tulei ai. A, Mo i lelei. E le faapea la a fai ai lava faapea ia. Ma o lea foi ua iloa matua taugata le i'a. Tatou ia e le taugata, ia ta te alofa foi ta ita i si aufaifaiva ia e le faigofie le latou galuega. Ia, ae pei o le a sa'i i ai le mamalu o le atunuu pe a o atu e faatau i'a i la e fualaau aina ma mea faapea. E tele lava la lona impact. Moi. Aua pei o le tupe lea e taamilo ai. Ia, na oo loa lea i le mea foi pei la ration ia meaai, compromise ai lea o le kea i nai o tatou tuaa matutua. Ia, o le fautuaga foi la a faapea o oe lea e tausi mai ou matua, ia aua le Tulafono ia e valaau mai pea fesoasoani mai. Malie lava. O pese ia le mea le malosi e tatou fesoasoani mai a alo ma fanau aemaise nai o tatou aiga. Malie lava. Ia ma tau faamama faiga o tatou faalavelave aua lea e mafaufau tele i na mea aua e alu alu ai o le faalavelave ia. E sili le o motu e fai faalavelave i le mafaufau. E na foi mai le alu tagata ia e mitimiti ona manua ma fanau. Nai mea totoe. Faapena le fai. A la ua ona teu o tatou i Samoa le tala e ave. Maualuga a manuia le aso o toeaina. Ia, lima malolosi lava fanau le aiga i le faatinoina ia. Ae tatou te le iloa tua atu. O le isi lava mea i le vaai foi lava lea, so o se mea lea pei o natural disaster, pei o mea o afa, o lologa, ia aemaise le ituaiga mea lea pei o le pandemic. O le post la, post pandemic, e i ai lava faafitauli faapea. Toe pei foi o mea ia o afa ma a uma, e tele atu ai gasegase e oso mai pe a uma, aua ua leaga uma le infrastructure. O mai manava tatā, o mai foi ai e eseese e afaina ai le suavai. Ua faaleagaina ia mea toto ma mea sa tua i ai e oo i mea fafaga. Faapea foi la i le faamai, faamai tele lenei, ou te iloa foi o le tasi lea impact tele lea e i ai. Ona o mea faapea. Peiseai o mea ia sa tapenapena i ai tele o Malo e vaai mamao i ai. Aemaise le tatou faamai, e le faapea na o se 8 masina na sau ai pe tausaga. Toe tatou tausaga sau ia sa tatau ona tele se tapenaga. Ia vaai mamao foi i le faavasegaina o mea ia. Ia aua ne i se mea e aua e tutupu a ia mama, a ia mama faia mavega. Ou te iloa tele o nai isi atunuu o la ua tele latou strategies foi na fai ia mama ai le mea lea. Malie Ou te le o malamalama i strategy a le tatou atunuu i taimi ona e tele foi a le vevesi ma ou te iloa foi e le i toa lelei lava foi ia le agaiga i luma, aua o lea foi e talia le taligamalo tele a le Malo o le Taupulega e fai mai nei. Ua maua le tala ananafi o i nei foi i Samoa lea e oo mai le fono a Faauluuluga uma lava ma Minisita o le Pasefika. O soifua maloloina. Ia la e faatupu o Aperila ea. Ia, o lea la e faatalatalanoa ma tapena. Ia, o mea uma ia e fai si mamafa o mea ia e faatino i lenei vaitaimi. Ia, ou te iloa o le isi mea lea lea la tatau foi ona tatou tapenapena i ai pe i le agaiga. Aemaise aua e pau lava le mamafa e alu alu lava e pau lava i le tagata e toatasi ma lona aiga. Aemaise tatou nei tausia aiga ma e tua tatou i tatou fanau. Ua uma aso ia e tautua, e tautua i le aiga toatele le matai, ia o le tele o taimi nei ua alu le matai e tautua lona matai. Ia o si ana fanau ma nai ona uso ma ona tufa. Ia pe o le tulaga lena lea pei ua tafesili atu ai, ona o le tulaga o lo o taatia mai ai le tatou atunuu, ia po o le a foi le aafiaga o le galuega faafomai o lo o gafa ma lau Afioga i le Professor Lagolago o le Soifua Maloloina ma le tulaga o lo o i ai nei. Ua matauina foi vaitaimi a e tulai avea oe ma Pule Sili foi o le Matagaluega o le Finale o le Soifua Maloloina, ia e ta te le finale, ou te le faapea ou te ou te selu atu i lau Afioga i le alii fomai, ae talu ona e tulai mai, sa i ai foi mea e tutupu i lena vaitaimi a e tulai mai, ae sa mafai lava ona faafoeina ma sa toafilemu lava. Ia, a o le taimi lea ua tulai mai nei ua e le toe auai i le tulaga i le vaaia o le tatou falemai, ua tele lava le suiga faigata lea ua vaai ai. O le ala foi lena na mafua ai loa ona ou fesili atu loa i se fesili tuusao i sou fautuaga aua foi le faafofoga atu o le toatele o nai alo ma fanau a le atunuu o lo o matua tausi atu lava i Samoa omai nei saili atu le seleni ona o tulaga aua lava ia nai a latou matua. Ia lea la ua e saunoa ma tatala foi le tofa, ia o lo o aumai foi ou fautuaga, ia ua ese foi la aso, ua ese lenei vaitaimi, la aso sa pe sa tautua toatele, ia lenei vaitaimi, ia o oe lava ma si ou toeaina ma si ou olomatua, o lona uiga, aua le faatamala. Ia, ia pei o lea ua saunoa lau Afioga i le Fomai, manaia le fautuaga. Ia. Ia, sa lelei lava Toleafoa, e faataulia foi filosofia lea sa fai foi e Tuilaepa lea e talanoa mai ai ia ia. A mananao e fia ai i se a e tili alu ave e apa eleni wai ai nei ama uma nei. E ave i ai le upega. A e o e fagogota ai. Ona maua lea o ia i taimi uma, taimi uma, taimi uma. A o faalogo e faapena, atonu o le isi mea na toe vaai pea i ai tatou. Ia la, ia ua fafaga moa. Masalo afai nei le feoai a nai moa ua le iloa po o ai le aiga e faasino ai moa, a la e feoai a moa. Ia, a, mea uma ia e tua i ai tatou o nai moa, ia nai mea fafaga. A, ia mea faapea. Ae lelei lava ona faasoasoa lelei, ia ma lelei ona kuka e mafai lava ona maua ai le maloloina lea ituaiga diet. Faapaleni i le vaiaso atoa. E tatou te tagi ai tatou lima. A ola o le mea o le sailiga o lou soifua maloloina. O lou lava soifua nei i ou aao. E moni lava o fautuaga ma mea uma, a o le uluulu lava o le laau e pau i le tagata lava ia i le tauaveina o lona soifua maloloina i ana mea e fai. Ia, a maua loa, ia, a o le loto ia ma le agaga ia sao faalelei, ia ona malosi atoatoa ai lea o le tino. O le mea ia e tapenapena filemu lava le tagata ia po o a fautuaga, ae a sao lelei le mafaufau, ia, maua foi le feau faaleagaga pei ona e saunoaina i lenei taeao. Ia, ua lelei atoatoa la lenei vaiaso. Pei o le tulaga lena Fina le malo lava, malo lava le faasoa. E ui lava na see laitiiti ese le ta talatalanoaga ma le ta mataupu pei e pei o le o le fiafiaga ia Toleafoa ona o lo o i ai ia, e le gata o lau Afioga i le Professor Lagolago o le Soifua Maloloina, ia a o lau Afioga foi sa e tulai mai foi e pulea ia vaega ia o le soifua maloloina i totonu o si o tatou atunuu. Lea la e pei e fai ai mau talanoa foi nale i le mea o lo o tupu mai, ia ma le, ma le agaga foi nale o le tele o le mea o lo o tupu mai e mafua mai ona o le itu lea tau taumafa. A faapea loa la e fina aua e lua lava mea sili ona taua, o le taumafa ma lavalava. Ia, ou te iloa o lavalava o lo o lelei, a o taumafa ua faaletonu. Ioe, pei la o le tulaga, aua e tatau lava ona taumamafa le atunuu. Ia, le ala foi lena ua avatu ai le fesili i nai ou fautuaga, a o faalogologo atu i latou. Ia, a o lenei la taeao, sa fai le malu faaleagaga a tama ma tina, sa fai nai mo le tauaso, mo le tagata tauaso. O le tauaso la faaleagaga lea sa matou talanoa ai nei i le taeao. Ia, ae le mafai ona ou talanoa i le tauaso faaletino, leaga e le o au o se fomai. Ia, e malamalama ai i tulaga nei. A ua ou talanoa la i le tauaso faaleagaga, ona o Afioga Paia a le Atua o lo o fetalai mai Iesu. Lea la ua uma ona matou faasoa ai, ou te iloa foi ua malamalama foi nai toeaiina ma loomatutua i le tele foi o le matautia o lenei mea o le tauaso faaleagaga. Ia ae pei o le tauaso faaletino, o isi tagata lau Afioga i le alii fomai, na amata mai o lelei o latou fofoga ma lelei latou faitau tusi ma tulaga faapena, ae le o i ai se mata tioata, ia po o se mata foi e faitau tusi. E ma talanoa la ma se tasi o tina i le aso ananafi, a suafa ia Aoatua Julia Leifi mai o i Amerika, na ia taua ai si ona tina ua 87 tausaga, a, ia logologo i pule, 87 tausaga o si ona tina, ae o lo o faitau lava e le aunoa ma se mata tioata po o se mata faitau tusi, a, o lo o lelei mea uma. O le uiga la o lau faamatalaga, a o le toatele o tagata o lenei vaitaimi, a leai se maka ua le mafai ona faitau le Tusi Paia, ma iu ai lava ina tauaso. E mafai ona e saunoa i le, Ia, e tulaga ia, aua e le mafai ona faamatala finale, ae pei o le agaga lena i le tauaso la lea o mata faatino. Me, fea mea e mafua mai ai, ua na fananau mai o, o iloa mea ae aumai foi le ata o tauaso. Lau Afioga i le Ia, Fomai. Faafetai. Faafetai. Manaia le ta mataupu lea ua taua i ai. A, I. E po le vaai po o le tauaso, e lua lava mea e amata mai ai. A, e i ai le tagata e fanau mai lava ua tauaso. Malie lava. Ona ua leaga nerves foi ai mataulia. O le nerve muamua le faasologa o nerves na e tau o mea o cranial nerves. Cranial nerves o nerves tāua ia e supply ai le tele o mea ia e i ai senses e kaumoto e gaoioi ai e faavasega na e 12 cranial nerves. O le nerve muamua e out mai totonu o le faiai ae fai ai si lapoa. E o le optic nerve. Optic nerve lena, na oso mai le faiai oso mai i luma pito i tua o le polo foi lea o le mata. A, e sao atoa atu ai ina alu loa alu totonu o le faiai. A, e te vaai foi la le alu ese nei le mata e vaai i le cavity lea e li'oli'o e pona ivi. A i ai se tamai mea i tua e avatu ai la le nerve lea. A, e la tagata e fanau mai, o le fesootai le mafaufau i le faiai ma nerves. O le nerve tele lea. A, ia, e ola mai lava la e po le vaai. O le toatele o tagata ia e tupu ai faalavelave, mea tau o le acquired, na maua mai, a, na lelei lava, ae te i ua alu atu lavea le mata, sosolo mai le infection i le isi itu, leaga uma ai nerves e lua, po le vaai. A, e tele lava togafiti infections o mata, e oo lava i le mata lea e le o leaga e avatu lava ma le vaitulu ifo ma le mata la lelei. E tului mau mata e lua, ona la e fesootai ia la e o veins, venous drainage, i tua. A, I tua. E fesootai. Fai la na alu atu le infection lea, alu i ina i le vein a lea avatu i le isi mata, le mea lea e fesootai ai. I lavea lea o lea mata e lua. Na te lea o pisi atu ai le isi mata, o le mea foi lena e taua la. O le mea lena e tupu i mea o infection, o mea o lavea, from injury e matuia, a, matuia, e lavea loa le nerve na. Ia, a le mea lea ua tele ai tagata e toe po le vaai faasolo ina matutua, o le suka, o suka e numera tasi. Lea la e fua mai le cataract i tua o mata i totonu o le polo lea o le mata. A, mo le o le suka. Lea fai mai e tele o tatou o le tu. E te vaai atu mea nā potopoto foi ia lea le Irish o la e paepae mai le isi tagata. Ona o tuafua mai le cataract. A o tagata foi ia, e amata fai mai, se o lea ou te iloa o oe, ou vaai atu i le outline o ou foliga. A matua le manino au foliga i lau vaai. A, o tagata, tele lava ia o cataracts, e mafua i le suka. E feaveai atu lava e ala toto le suka ma alu atu to'a i ina i le lens lea i tua o le mata. Ae tau manatu atu le afai nai tama matutua ma ua na amata na iloa ai mea ia. Na ave lea taoto aveese le lens lea ua ua pau ai. A susulu atu la i totonu o le mata, ua alu atu poloka atoa le cataract lea, ua pei se a, ua liu paepae foi. Ua le oo ai le ata lea e te vaai i tua o le mafaufau, pae ave la e na translate ai lea o le mata i tua i le retina, faasolo atu ai i tua i lou mafaufau. Ia, le information, pei o le alu koga o le computer foi lea, na sau loa le information, oi, so le afoa lea le suia le a, La ua misi le uaea. I. A misi loa na ua le fesootai le image lea e avatu i totonu o poloka i. Ia, mea la na sa masani na aveese. I toatoga o le mata e eu ese, e toe sui lea o le poloka. A le mea la sa fai e le au atamai foi mai sa faaaoga loa lea le tioata. A. I. Silafia foi tele foi manatua a vai tioata nai tamau tinā matua i au faisileva. Mafiafia o le lens. I. O i la le faavasega atu ai le alu atu o le ata i le lens lea. ina ia paleni tonu ma le mea lea o le retina lea e receive ina i tua o i luga. Ia ona maua ai loa lea o le atoaga ma le manino o le ata. Malie lava. A o le taimi la lenei, masalo po ua ova, po ua 20 ma ona tupu tausaga talu ona fai po ua 30. Ua na o le tatala le faatoa tatala ai le mea lea e le mea uli foi lea o lou mata, susue i luga, aua e taoto i tatou, pe afai e taoto i Teams. Ina sue loa lea o le mea lea e tu ai le lens aua si tamai mea lapotopoto pei se tamai fatupi foi lea. Itiiti lava. Ia ona aveese loa lea. Ae toe tuu atu ai le tamai lens tiota. Tuu ai i totonu, i totonu o si ofuofu lea, le tamai potu lena e i totonu ai tua o lou mata. Ia toe sui lelei lava lea. Ia ona faapo loa lea o lou mata lea pe 3, 4 aso se i toe titi. Ia ma fai lava lau sunglass foi lava lea. Taofiofi ai le tele o le UV light e sau i totonu se i heal. Ia, e malamalama tatou. Ia na ua lelei. O le mea e le faapea e oso na o le tasi le cataract pe a suka. E lavea foi ma le isi mata. Le isi mata. Ina e alu ai lea i lau tasi lea, se i matua lelei lau taotoga ua malo, ua pe lelei ma te. Ia, toe taoto foi le isi taimi pe 3, 4 masina toe taoto le isi au mata. O ina la le mea la o le cataract. O i ai foi la le mea e tau o le pterygium. E sosolo atu i autafa i, sosolo agai i totonu, e te vaai atu e faalava foi. Na alu atu loa lea, ua po ai lau vaai, ua lavelave ai lau vaai pe a vaai atu. Pei ua punitia ai se mea, a. A le tama la, e mafai ona taoto a safu ese le mea lea pei se tissue lea e tau o le pterygium. E aveese atoa, e le se taotoga tele la, aua e faaaoga le vaigase e fai autafa ona aveese lea. E mafai foi ona aveese uma mata e lua, ae tele lava o tagata e fai muamua le mata e tasi ae tuu le isi mata e pula ai fealuai. Fai foi lea o le isi tasi pe a faapea o lea e avea uma itu e lua. Lea la lena e faalogo mai nai tagata nei, se pe tago le fomai susue ese se mea sa poloka ai lana vaai. Ua amata ona o mea la na. E aua tasi lea sense o le mata a. Taua ia lau vaai, aua a po loa lau vaai, masalo po o le 70% o lou olaga ua matua faigata. Mo e lelei. A tele foi o latou a pogisa le, a po le vaai, ia, ua faigata, ua te ia ua depress ai. E eseese mai nai tagata ia na laiti mai a o tau aso la. Ma la e malolosi, e finau lava o latou mafaufau. Te vaai tagata na e ua na te maitaua uma le tele o mea. Malolosi e te vaai o a uma numera ma mea. A o le a foi le numera, e so teisa. E te loa le numera, e tau mai a le numera la le telefoni. Po le address, e malosi a le. Tau no mai loa tagata, talanoa fesoasoani. Na e sau anafea, tua malosi a sense na. Ae o le mea la lena, o mai le mea lea e tele ina afaina ai tele o tagata soifua mea lelei le vaai. Ia mea na pe lavea, lavea e faatamala na vaai. Oso ai se mai i le mata au tuai na aumai e vaai. Ia pe lavea pe fiti atu i ai se mea lavea ai le mata. O mea uma ia la e faaletonu. Ia, o atu loa ma le suka. Le suka la lea. Le mea foi la na e tatau ona vaai aua e leaga ai cataract. O isi mea e mafua mai galuega. Maitau le galuega lea, aemaise le galuega foi e tatou le uelo. Se i lafi. Mea la a sao mai le isi ray i totonu, e sau lava mu sao ai totonu o le retina o le mata. Te i lea ua tau aso ai. Faaletonu, e tele ina leaga ai ia pe a fai soo. Mea la e te vaai a fai le galuega lea e fai lava le matatia uli mafiafia fai lava le. E sefe ai lau vaai la ae vaai. E i ai ia le vaitaimi na ma talanoa ma nisi ou te ile ua suka o sa maua mai suka o faigaluega i Tutuila. Suka leaga. Ae sau fai mai ua i ai lana vai. Fai mai o le fomai Isaraelu ae sau mai i Ausetalia. Fai mai a lalo i le taeao, pupula sao lava le la. Pupula sao i le la e. Ia, o fai atu. faigata ona pula sao se isi i le la e leaga ai le vaai. O tatou na o se tau faatafa ae manao e focus la i le la, a. E pei e mu ia tua o lou, te pei o le mea foi a lele o le lens mafiafia foi a lea. Ae tago e tuu faapea e tuu le pepa i lalo ae sulu mai le la, alu i totonu o le lens, e le vaevae atu ua mu, a. Ua mu, pena uma le mea pe vaai mea. Aua la i ai lens faapena i totonu o lou mata. Na convert uma rays o le, e sau le la, alu i tua le mea, i le mea foi le retina le, le vaaia le, a, ia, faaletonu ai loa i ina lou mata. O le isi la vaega o le suka, e le gata ina afaina le lens, a o isi tagata, o le mea lena le retina, ua pau ese. O leaga ona ua leaga lona blood supply e mafua mai le suka. E i ai la taotoga na e taumafai e repair ai. Ia, na uma loa lea taoto na fai mai lea o le fomai, ia, taumafai, aua te tu soo i luga pe te fai. Tele na e taoto lava pe taumafai e, ia atoa se 6 itula e taoto, taoto. Ia na lou, na lou taliaga tau a fai lele leaga le toe tau faapau i tua. Ia ae tele foi le unsuccess. Tele foi le, e le maualuga success rate o na taotoga. E tele lava fai taotoga e uma ifo ai ua leaga le vaai. Ua leaga moi ia ia. Ua i ai le isi vaaiga e tu i nai moli foi le le auala. O la e fai atu, e fai mai te au atu pe se kete vai toso i lalo. Ia, e alu lava la tau fai loa e oo i le fale, ia ua tasi lava le mata lea, ia alu atu loa vaai le mea la lena ua. Ua detach ia le retina i tua o le mata. Ia, na ave lava lea foi taoto, e moa la le mea na a te alu atu i le fale, o la e na taoto atu lava faasagasaga i fai mai leaga o le faatonuga o ia e tatau lava ona aua le nofo soo i luga ma. Ia. A la ua leaga, a. O leaga. E ala i tagata foi ua suka, leva o feoai e le lelei control o le suka. O le taua la lena, a maua ai le suka po o le toto maualuga, ia fai faalelei au talavai, ia latalata lava le level o le suka ma le toto maualuga, le normal level. Ia ona faigata ai lea ona maua oe i complications ia. Masalo o le mea, o le mea pito tele lena o le afaina o le mata. Alofa e. Ioe. Ia, taua le vai. Aua o lea ou te mafaufau lau Afioga i le alii fomai, ia o lea ta te mafaufau foi lele i le tulaga foi lele o le fatu, a, le fatu o le tagata. Ia, o lea ua mafai ona aumai le isi fatu, a, ola ai le tagata. Ia, po o se totoga foi o le mo mea o kidney, a, ua mafai foi ona aumai le fatugao o le isi tagata, ola le isi tagata. E le mafai ona aumai mata o le isi tagata e koneki ai le, a, i mata o le isi tagata lea o leaga e mafai ona ola ai, pe le i oo i tua i suesuega a fomai. Ia, ou te lagona e le i oo lava i ai se, a, mataulia ua fai mea foi artificial eyes. Ia artificial eye na e leai se nerve o i ai i totonu nei. O ai na le sali ese lava le mata. Ia ua mataga la le omo i totonu. A, na fai loa le tata le mea e tuu ai i totonu. Ia na iloa le te lofia la le artificial eye, e ese le mea la e alu ai le mata la e lelei a la e tu sao lava pule sao E le minoi. E i ai mea e igoa corneal transplants. Ae le o le mata, o le pito i luma foi aua e tele ina maua ai mea ua ulcerate, ua oso ai le mea pei se ulcer, se matapou i le cornea, pe ua move ea lea. E tele la ina na avatu sali ese, ae tuu i ai se isi cornea fou. Ua fai foi la e fomai mata i le tele o atunuu mea nei. Aua e pau lava na o le mea pei se mea foi faapulou pei se cap i tua. Aua a vaai i le mata o le mea lea e tau o le cornea lea e pito lava i luma. A, pei se tamai pulou foi lea lele o le pulou. Ia o le mea la lena e mafai ona, a, e mafai ona fai ai le mea lena e fai la le transplant. A o le mata atoa, leai la, ou te le i iloa po ua oo i ai se. Ou te iloa, ia, le gasologa o le atamai lea e i ai ma faiga e i ai, atonu e alu alu lava oo i ai se, se mafai faapena e fai e le tagata soifua. Malo. Aua o le mea lea ou te naunau ai ata ita ia, ia i ai se vaitaimi e tulai mai ai le poto o alii fomai e mafai ai ona fai ni mata foi lele se lua e tilotilo agai i tua. A ua o le mea lea lea e tupu mai nei, o lea e tilotilo i luma, ia a o lea e faaaoga lou mafaufau, pei o le mea lea ta te talanoa ai, i le mafaufau o le tagata. Pei e tusa lava pe le vaai mata ia, a o le mafaufau, tai pei o le tauaso, a, o le mafaufau o le tauaso la ua i ai, e tusa lava pe leai ni mata o le tauaso o la e le iloa mai se isi, a o le talanoa ma le mafaufau, e pei lava o le tagata o la e pupula mai. A, o le ala ta te mafaufau, ae i ai le poto fomai ae fai ni maka i tua foi gale. E ona uma lea o le mea lea o le kuikui patua. La te nofonofo i luma la e fai mai o tala i tua. Ia tailo i ai. Atonu e oo, le a sou finagalo i ai, e oo i ai tatou i se vaitaimi. E le mafai ona ou iloa le mea lea. Afai lava o le tagata na, mataulia Toleafoa e silasila lelei lava i le fausia o le tagata, a. I le tino o le tagata, tele foi, a vaai foi i isi manu ia maua le ola, a. E i ai manu e taitasi mata, a. Ia, ua, ia, o le isi tele lava la e tuufesili ai foi matou matou, o le a mea ua le lua ai ni ou isu? Pei e lua ou taliga, a, lua ou mata, ia, tasi le gutu, lua ou lima, tele mea e tai pea. Ai ai foi mea e oo i totoga, ai ai lava mea e tu taitoatasi. A, o le fesili lea ma le misitelio sili lea e faigata ona iloa e le tagata. Ae o le mea lea, pau le mea lea ma te ia i mata e lua, mea tau le acuity, e mafai ona zoom in, na iloa tonu lava lea o le mea lea e fetoatai ai, na e tago sao lava lea i ai. Aua a eseese mea e leai se acuity, e te tago atu e le o le mea lea ae se le mea e tago ai, toe tuu ifo lea o lou lima ia te au. Lea e mafai ona test e le fomai a alu atu fai atu ia oe, tago e tuu lou lima i lou isu ae tuu mai i lou isu, pe tuu mai i tago le tua. Te iloa la ua leaga le vai lea ua leai se visual acuity lea le ua amata ia e o sao ai a, e o sao ai luma i mea lea. Ia, na iloa loa lea o o lea ua lose le acuity a. E o le visual field e lautele lava le visual field. E moi lava lea e te vaai sao a lea e te iloa atu nai mea laiti ai i autafa o oe. Lea e tele ina faaaoga ia le sense ia e le au martial arts foi lava ia. Pei o lea e vaai i luma a o la e iloa le tagata lea o le a oso mai autafa i i. E maofa lava pe a vaavaai faale-mafaufau i ai i le tagata na fausia e le Atua. E leai se isi faamatalaga, e leai se tagata po o se isi mea na faia le tagata, pau lava lea o le tala lea tatou te iloa, na fausia e le Atua le tagata. E le faapea o se mea mao o se isi na fai, o se mea na mafua ua solo se mauga ae tu ifo ai le tagata. E faigata o le mea lea ia. E tasi lava lou fatu. E le tele ni maliliu tagata i le mai fatu, po o le a le mea na le faalua ai a pei le fatu lea a o la e ola i le isi fatu. E faapena foi, e tele lava fesili e fesilisili ai i le tagata ma lona tino. E pei o fatumaa, ia lea e tele ina faamama toto. Ae lua fatumaa. Ae a oo la o o lena lua fatumaa, pe na se 30% le function nei e faaaoga sina tele ina malolo isi vaega atoa o fatumaa e lua. Ia no malosi le suka foi le aafia uma o o le o fatumaa. Ia faapena. Le vave ia lea la fai kidney transplant. Ia o faiga sui loa. Ia ua le faamama toto isi ona lea fai transplant o le kidney. Ia, a o le popolega, pe avatu foi se fatumaa fou, ae a le lelei lava ona control le suka, e toe leaga foi lava le suka ia le ia lea fatumaa fou o le a avatu ia. O le mea foi lena aua e tele lava ia nai matua ona ia ua sue se match o le fatumaa. Ae maua i lona afafine. Ia ona oo la isi matuai alofa i matua fai mai loa lea, avatu le isi ou fatumaa e. Ia ua fai fai ua usu tama, usu tama wale. o le afine ia la e tele isi tausaga e soifua ai. Oia, sa pe na o se 3 lava pe 4 nai tausaga lea la toe, a lea la tele nei sacrifice. Ia, o mea faapea e le faigofie le faiga faaiuga. Ia wala foi a laka loa la avatu le fatu na oe ola le toeaina a laka loa la o le a maliu le toeaina pe toe fia nai aso, ia toe ave foi lea toe aumai le fatu na i totonu e toe aumai le fatu. Ia, Ia, ae alu. Mau pe na faigofie faapena, ali. Mai mau pe faapea na alu atu a tatala le manava o le toeaina ae aumai toe tu. A, ia, e Mai le, faapipi. I, pei o le agaga lea foi, i le taimi lea ua alu atu ai fai le recording a le a le aufaipese a a Tauaso, tulou lava ia le manaoga faapitoa, Tauaso. O le mea lea ou te ofo ai lau Afioga i le Fomai, e tasi lava lea Tauaso e e autafa lona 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 maka, fai mai e na te tauloa mai se mea, a, na te tauloa mai se mea. A uma la ona usu pese a a le au tamaitai ia, ia ma le aualii ia, ona o loa lea talatalanoa i le tauaso lea tamai mea mai, e a, e a, faapei le, a, ia mai, e faapei Toleafoa, e matua pe, a, o la la e o faamatala ai, ia ona tago loa le isi tauaso lea e tauloa atu lava sina mea, faamatala uma i tauaso ia, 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 mea la na ou te talitonu ai, tamai sulu lava na e ese le taua, a, ia, ae te iloa foi lava, o le mafaufau atoa e ese le manaia pe a lelei le mafaufau. E tusa lava pe tauaso ou fofoga, ae a lelei lava lou mafaufau, e fesoasoani tele lava mo le, a, ia e ese la ma le tauaso le tu faaleagaga lau Afioga i le Fomai. Ioe, sa lelei lava, sa lelei lava. Sa lelei Toleafoa. Masalo le tauaso lena lea e i ai lana upu foi lea e fai. A, lea e fai foi e o atu fai mai, ia ou pupula atu outou leai mai. Ia, o le... E le o lafo lava se tupe fai mai le tauaso. Malo, ia vaai la tatou. Ia ou pupula atu outou o ese mai. E i ai lou uso e matua atu. Si tamai, tamai, si tamai malamalama lena. Matuai develop lava i le mafaufau. Ah, te le o matuai develop na te iloa uma ai ia. Ua pei se o ia le soso. Ah. Nai tagata nei e le o matua pogisa le vaai. Ah. E manaia la le tauaso foi le amuia e le vaai ae talitonu mai pea. A, pe whina le... O e lau uso e matua atu ia te au, e ma te lunga laitiiti atu ai luga. O loo tama e, ae vaai ai i koga o le matou fale, ae faapea na matou te saofafai i lalo, ae savali atu ia lou uso lea. E alu atu lava ma taena'i atu matou, a, e le, e le, e le iloa atu i lona maka, e le iloa i lona vaaiga ia lona sulu lona, lona sulu ia lalo, pei na le alu sao lava, a. Tusa la, seiloga la faapea la ta te nofonofo faapea ta ita o la e savali mai leaga te iloa la ta te nofonofo i lalo. E savalivali mai lava te i lava ua sau lava laa mai lava laa luga o ta ita, a. Fai atu, sole, ia faatoa tilotilo mai lea, oi sole, ou te le iloa lea e te nofo i, a. Ia, lona uiga la, o ituaiga tama na e, o lea ua i ai le mea lea e punitia ai le vaai i lalo ma le luga atu, a, ae na o le ogatotonu lava la e. O le, o le mea lena lea e tau i le faafofoga, le tunnel vision. Tunnel vision. A e alu i totonu o le tunnel, pogisa uma o pau le mea e te iloa ko fafo o le mea la e malamalama mai, a, e te alu agai i ai. A, mafua mai la i nerves ua le fesootai lelei, po o i ai se mea ua le develop lelei, o lea e poloka atoa ai autafa, ae na o le pito lava i luga. A, e oo i le, a e alu foi la i se tunnel foi ae savali ai, pau le mea la e te vaai ai, pe o la e te i totonu o se ana o le mea la e malamalama mai fafo. Ia, a o la e te laa oe, ia, a, pau le mea, a e lavelave atu lava i maa po o a mea ia, ia, a la e, a, seiloga la o se moli e vaai i lalo, ae ou te iloa o le mea, o le mea tonu lena e tau o le tunnel vision. Na o soifua mai lava ma ia. Ia, ngā tonu lava. Aua e le ma'i le alii, e le, e le ma'i e whina le o le tagata afeleki foi. A o le mea la, se ke fai atu loa e tauaso ke vai le ika, a, a le vave lou ka moe, e ika tele a, ae mention atu e se isi, sole o tauaso la ua sau, a, Ae le, a o le mea lea ke na fanau mai faapena. A, ia o ka vaai atu, ia o se pau foi lea o se o lou uso e matua maoae foi le masau o lona mafaufau i itu tau aoaoga. Ia ae faaletonu lona vaai, ia ae malosi tele le alii i le pei o mea na ta te iloa ai le faamanuiaga foi o lo nei mea o tau aso. Malosi le mafaufau e. E saunoa mai. Tau aso o isi tagata faapea, matua lelei le tapiano, lelei le feula foi, matua develop lava latou. O le isi mea lea e tau aso ai foi tagata ua galo, ua galo ona ua ou manatua, pe a ova le inu. Ova le inu. Inu le mo le mea le liquor. Aemaise lava le mea lea o le sipili lea e i totonu o labs ma mea ia. Lea sa fai e tagata i aso ia gaoi mai sipili ae lea fai mai o le faguaki. E omai sui solo. O le taimi e oo i Papua, feoti isi ae tauaso isi. Tuaa mu totoga leaga vaai le. Aua e o inu maka foi a lea le inu e lelei na sui. E i ai foi tagata faapena i Fiti. O masalo po o se vaitaimi o le 2000 ma le 9, 2000, faatoa uma le tsunami, 2010. Na i ai foi tagata i inei na maliliu ai tama. O le mea na faagugu, foi lea le ethanol mai le lab, mai lea o sui. Ia na fai e le inuga maliliu ai, maliliu ai tama talavou ae le i au 40 tausaga. E laki isi, a o isi a sao mai, ae tauaso. Tauaso. Mea foi la na e faaeteete ai ia ia tatou, aemaise lea iloa e seasea tupu e latou atunuu ia pei o Papua, Solomona, e o lava gaoi mai foi lele ia. Mea foi o le faalogologo i tala a isi. Ona ia, ia na ono lea faataitai, ia fai loa i ai le malosi, ia ua le tutusa ma le tino. O le faalogologo i faamatalaga a isi tagata ma sese ai lava nai tagata. A, ia, pei o mea na i ai o le, o le o faamatala mai a oo i le taimi e ke inua ai le fualaau lea e ke vaai ai i le matautia o le a, la e lele i fea, o le a ma le a ma le a. Ia ona alu atu loa lea o le atalii lea taumafai e faataitai, a, e tiga lava ona le lele i fea, a la ua nofo lava ia ma lele i ona mafaufauga. A, ia. Faalava le mafaufau. Faalava i lona mafaufau. Ia, pei la ua see atu le ta faatalatalanoaga lau Afioga i le Fomai, i lapataiga, aua o lea ua ta talanoa foi ma faasoa lau Afioga i le tulaga foi a le matautia foi o le o le po o le vaai, ia, po o le tauaso. Ia ma ou te matauina o la e faafofoga mai tagata o le a oo ai i le mea lea o le tauaso. O lo o faapena ona, a, ia, o le, o le a la se saunoaga a lau Afioga i le alii fomai, ni puipuiga, aua o lea ua faamautinoa mai lau saunoaga o le mea lea o le suka e le lelei, ia, iu ina, o a nisi mea e lapatai mai ai lau Afioga aua foi lea gasegase. Faafetai Toleafoa. Aua o le mea lea e tatau ona tatou talanoaina. Ia. Pei ona fai atu, o le tele o tagata ia na soifua ai o lelei le vaai, faasolo atu matou ua leaga mai ua ni tauaso. Ia. Mafua le mea lea. Ia ua aso fai mai, ua po le vaai ua matua. Ou te iloa e leai. Leai. Po o le suka lea e tele ai ma le toto maualuga. Mea foi la lea e taua ai lou alu e fai au talavai. Aua o le suka ia, e le faapea na aumai au fualaau inu lelei loa lou suka, leai. E eseese uma lava tatou. O le isi e tasi le fualaau e inu faatasi i le aso e control ai. O le isi tagata e lua faatolu pe tolu faalua i le aso faatoa tau feoloolo le suka. O le isi tagata e inu le fualaau toe fai ma le tui lea o le insulin faatoa tau gaioi mai le suka e sau i lalo. Mataulia aua o le suka a le mitiia le suka i totonu o maso ma ponaivi ma toto, e feaveai lava le tino, e feaveai lava lou blood. Na avatu loa lea o le isi vaega lea e taumafai au fatumaa e aveese mai. Na sau lea i fafo i lau feauvai, se i tulou, mea foi na e tagata suka. E tulai soo e feauvai, ia inu soo foi. Ia o le isi suka, ia le toa i mea ia o mata ma. O le taua la o lou alu pe vaai le fomai, pe tai masina, pe tai lua, pe tai tolu. Aua e siaki lava e le fomai lau suka. Lea ua i ai le test foi lea o le hemoglobin A1C. e iloa ai le maualuga o lou suka, se average o lou suka for the past 3 months. E le mafai la ona pepelo le test lena. Ona e pipii o red blood cells. A o le umi lea o fealuai le red blood cells faatoa lea, o le 3 masina. Between 60 to 90 days usually te. O i ina la e iloa ai le maualuga o lou suka i le tele o aso o le last 3 months. Aumai la e maualuga, ona fautua lea o se aumai lalo, aumai lalo. Ua i ai foi la le level ua iloa i le va o le 6 ma le 7%. O le mea lea o le A1C. A maintain ai lava lou suka, e leai ni complication. E le leaga ou mata i le suka, e le leaga ou fatumaa. Ua mea, e le pepe lima. O le isi mea suka e mainiini lima, mainiini vae. Mea foi lena a ulufia ai se, e te le lologa. Te le lologa sting. O mea uma la ia e aafia i le suka. A o le taua la lena, aua e te alu atu loa tasi lena fesili a fomai. E mainiini ou lima ma. I o isi mea na, ia e te fai, te la taumafai ia control lou suka. Ia, alu atu loa i le vaai, ia, siaki ou fatumaa i ou kidneys, ou kidney functions. Aua o le mea la lena e le mafai ona vaai le fomai seiloga e tui lou toto. Aua o le isi tagata e augata tele e fai le blood test. A fai atu fai mai, a le tausaga na tea nei, e taumatai 3 masina ona tui lou toto. Ia faapea lea siaki. A maintain la lou suka at a very close to normal level, le tau e le e sea sea maua se complication na le tatou aemaise le vaai. Aemaise le vaai. A faapea e faifai pea le mea lea, lou alu atu nei aumai au fualaau e sau e ae leai se follow up. E iloa po o la e maualuga lou suka lea e te tausi ai lau fualaau e tasi. Ia aua o le mea lea ua tele fualaau suka. E le se taimi ia o le a faaopoopo atu le isi fualaau, faaopoopo le isi fualaau, faaopoopo ifo sina itula. E leaga e taua le onosai. Map out lelei au talavai i le tausaga atoa. Ae taumafai e meet ia siaki uma mea ia. Ia ona fesoasoani foi lea. A vave iloa foi ua amata ona tau afaina lou ia ou lenses i cataract. La ua i ai treatment fou na o le laser treatment o mata. Na avatu lea taumafai lea faapea ai mea na o le a sosolo mai totonu. Ia ona sefe ai lea ma le fai o le taotoga taimi. Ma ane no, ia fai taotoga lea aveese avatu le lens tuu ai totonu. O le mea taua lena i le vaaiga. O le suka, e le gata i ou mata o ou fatumaa, o ou vae ma ou lima se i tulou. Tele a tatou tagata e ulufia le vae le iloa aua e le lologa se tiga. Pe alu atu atu i le malala ola, a la e talatalanoa mai le ua atu asu mai le. Ina fealuai le na tele loga, a mai le falemai ua matua leaga. Ia le mea fai, GPS e tawai mai vae, pe GPS le alofi vae atoa lea. Ua tele na vae mutu o tele o tatou. Mea lea le faatamala, aua e pepe ai nerves o le tino. Pepe ai nerves o le tino. Mea la le taua ia le tele o mea nei. Tele foi isi mea matou te encourage ina ai so toaga e tau le mafai ona alu te savalivali faaaoga fofo foi, fofo foi faasolosolo ai ua ma. O vae, o vae mauli. Vai o matamata isi mea lea a le ausaiga. O le isi a latou mea lea, o le mili o lima. Mili lima e vevela e sau ai le heat. Ia ma le heat la ngai warm up blood vessels ma. Ia ma tatoso atu ai. Ia o le patipati fai mea aoga foi le. Ia e nofo la fai. Taua mea. Ia ma lau taumafa la. Aua e fiu lava le fualaau ma touse e avatu i le falemai. Ae a e le iloa control lau ai. Aemaise i mea sumalie. E leai na leaga lou suka ma faasolosolo atu ai lava. Ia o le mea lena o leaga le vaai. Tipi le vae, faamama le toto, dialysis. O mea uma ia e oo i le tagata. Ia leaga loa ma le fatu. Ia, po te ia ua tau aso ua tagata laiti e te ia ua tau aso e le au se 60 po o 70 tausaga. O le tatou atunuu faapena le tele o atunuu Pasefika, le i ai le term lea o le premature adult mortality. Premature adult. Tusa e te le i matua. O lea e te maliu i le va o le 60 ma le 65. Tele o tagata o le tatou atunuu. Ua tau le au i le 70. Ia, o le mea la lena e tatau ona tatou vaai. Aua o i, o le worst o i ina i Australia le au aborigines. Lako life expectancy e le au le 50. Taimi o una. E te vaai foi la ona o le latou lifestyle. E inu lava latou e pei e leai se olaga, e leai ni mea aoga e fai. Inu, ai, inu, ai. Pei e leai ni values, e fai lau tala au na, they have no respect for life. E le, e le, pei, you know, o le mea latou le ola i lea aso, lea aso, e le pei o kākou ka ke mafaufau i faiga o lea mea ma lea mea. Ia, gasolo ifo nisi tagata le. Ae taua lava le puipuiga. A ka foi e suka, iloilo lelei tou vae. Ia, magumagu i kou alofi vae ma kou taumaimai vae. O i ina le mea e le feoai ma lavelavea. E oso loa sina povi pe sina blister. E o le blister se vae. A le lelei na treat e le tagata suka, e avea ma mama'i mai ua ina na inifeki ke ua e ua faapea ua sili GPS e loto mai mai vae po o mea la na tatou conscious i ai, tatou vaai pea i ai. Ia mataulia foi Toleafoa e le tasi se ma'i. E te ova loa i le 50 a Toleafoa e tele lava isi ma'i e mafai ona sau faatasi. Pe la e sao mai oe i le suka e lavea i lou i se cancer, pe lavea i se tumor o i totonu i koko, pe afaina lou liver, ova lou inu ava malosi, pe sau ia. Aua e oso lava le cancer i le tele o otootoga foi. Moi lelei. A o le taua, o le pei ona e saunoa, o le puipuiga, mafaufau, ia mamao lou, you have to think ahead. Mafaufau i luma atu. Ia aua ne i gata i i le, ai e taumafai. Ma se mea, taumafai e faalogologo lelei ma silisili pea i le fomai. Aua, aua le avea le language barrier lea. Ma mea e le fesili ai le fomai. Malo. Ua responsibility fomai o le faamalamalama. Pe fai mai e le iloa faa-Samoa pea, o lana responsibility. Alu e sue mai se isi e faa-Samoa nei. E le faapea la a fai ai a le fai mai, e le iloa, ia tusi atu lava lea ma avatu. O le agaga, insist lava tatou nei, se i faamatala mai faamolemole. E le o se fia poto, se a o le fia malamalama. Fia malamalama. Ia, faaaoga foi fanau laiti pe a faapea e le e fesoasoani ai faamalamalama. Ia, aua a maua le malamalama, e fiafia foi e fai togafitiga. Tausisi i ai. Te pei o le mea lea ua iloa sa nai foi tagata ia na omai ananafi, o le ulugalii na omai i le maliu o si o latou tamā. Ia, ae uma ifo ua omai e aumai le latou tina e siaki ma omai. Ia, matou e faalogologo lava i le polokalama a Toleafoa le talanoa. Malo. Malo lea ua e... Ua omai foi si latou tina, si latou tina, ua maliu le latou tamā, ia, omai e siaki ia. E le siaki, e i ai le mea lea e tau faaletonu o le fatu o le loomatua. Ia, la ia. A faapena ona fai tatou talavai. Malo. Taua lena. Malo. O la fau lava lea te saunoa lau Afioga i le alii fomai. Pei o le tulaga foi lena lea ta te talanoa ai, ia mo mea o, aua e pei e foi lena e faaleago ai tagata i le mea lea, a o le toatele lava ua afaina atu lava i le mea lea lea e le i taitai oo i tausaga e tatau ai ona po le vaai, ia ua vave po le vaai ona o le le matalia. Aua e pei la ou te mafaufau i le mea foi lena i totonu o mo mea i totonu o le falesa lea ta te vaai ai lea e fai ai faamalologa a toatele foi o fina le aufaigaluega a le Atua. Ia e alu atu lava tuu atu faapea le lima i luma o le tagata vaai atu ua pau le tagata. Lea la ou te mafaufau ai i le taua o mea nei o mata. O lona uiga, a faapea e te tago e uiga le pusi o mata aua ne i e iloa se mea, ia ailoga e te pau. O le uiga o lau faamatalaga, i le mea e mafua ai ona e alu atu se tagata foi lea pe tau po atu loa oe ae te i e matapogia loa, ona o mea ia o mata, pe uiga le faafuasei, pe se tagata foi lea e te tau liliu atu loa i tua ae lave mai loa malaga faalava i o maka, a. Ia, pei la o le mea lea tau kulikuli atu, a, o le tele la o mea ia e tutupu nei, pei o le tei, a, le tei o maka. Ia, a alu atu lava se isi e poti oe a la e te le o iloaina, ia ailoga e te matapogia, a, e faatoa matapogia lou liliu mai, ae lave atu loa ma se mea malosi, a. Pei o le a sou silafia i lea tulaga e faaiu ai le ta polokalame lau Afioga i le Alii Fomai? Le tala fai mai, ou te liliu mai loa a ou le iloa loa ma se mea. Faafetai lava i lau Afioga i le Alii Fomai. Ia, ou te talitonu e ia faatali mai nisi ma'i ua faalavelave tele le tatou polokalame. Ia, avatu lenei avanoa e pina le fai ai Toleafoa ma fofoga taumoli foi le au faafofoga, tama ma tina matutua, aemaise foi tupu ma ee o le atunuu, o lo o faapena ona fiafia tatou te faasoa faatasi ma lau Afioga i le Alii Fomai, e momoli atu ai le faafetai tele i taele o matou loto ma matou fatu, e momoli atu ai le faafetai ma sii ai le viiga i le Atua i le tatou mafutaga ma lau Afioga i le Professor Lagolago o le Soifua Maloloina. Ia talitonu lava le agaga, ia tatalo atu foi i nai matua ia te oe, ia maua pea lou malosi e te auauna ai si o tatou atunuu, ia ma so o se isi lava e sulufai atu e fia maua se se malologa i le tino e tusa foi ma tulaga agavaa ua faafoeina ai ma faaagavaaina ai oe e le Tama o le lagi, ia o lana meaalofa lea mo oe. Ia faapena ona aveave ai pea lou loto alofa lau Afioga i le Alii Fomai. Ia faamanuia foi le Atua i lenei aso ma toega o lenei aso. E tuu atu lenei avanoa, i ai se mea o misi i le ta faatatalanoaga, ia la e tele lava le ta taimi ma e faamavae mai ai si o tatou polokalame lau Afioga i le Alii Fomai. Ia, faafetai tele Toleafoa, faafetai ua faataunuu manuia le tatou polokalame i lenei aso. Ia foi ona fai atu, ia, e lagona lava le fiafia, lagona foi le loto faafetai i le Atua i le avanoa, se foi le amanaia o se iloa ma se mafai e mafai ona faatino ai lenei polokalama. Ia, o talitonu lava, ia atonu lava e aoga po ua i ai foi se aoga i nisi i latou faafofoga mai, ua tala fiafia e toatele nisi e afe mai ma fai mai, ia matou te faalogologo i le lua polokalama ma Toleafoa. E faatupu manatu foi. Ia pei o le tali manino la lea faatupu manatu mai, ia ua fai atu si ou tina, ta toe ave oe e siaki i o le fomai lea matou te faalogologo ai ai. Ia, ou loa lea ma maua lou fiafia ma lou mafaufau, o lea e e i tagata o la e faafofoga manino, faafofoga maua foi. Malie lava. Fautuaga o lo o nei, e le o se campaign foi lava lea faapea, ua faapea atu e omai e faaaoga lau clinic, a la e omai e omai i le loto fiafia. Ua i ai ma le latou faatuatuaga, latou faatuatuaga, aua tasi lava lea mea e tatau lava ona taumafai le fomai e maua le trust o ana mai. Malie lava. Ia leaga e fai. Ia ae faafetai tele foi i le polokalama, ia faafofoga mai foi le tatou atunuu, ia a i ai foi nisi o fesili, o le taua lea. La e i ina Toleafoa e fai ai tou fesili. Ia ona mai lea, ia aua e le faapea o le a ma manatua uma ni mai i taimi uma. Malie lava. Ae fua foi se tali atu i mea o na e tou te fia faafofoga i ai, ma mea na e tou te fia malamalama ai. Malie lava. E faamalo atu foi pe afai ua le atoa se faamatalaga. Ua ia. Ua le o manino a ua fai e atili ai na le malamalama i. Ia ae taumafai ai se iloa ma se mafai ua maua e tau faamalamalama atu ai. Faamalulu atu foi pe a ua i ai se upu ua sasi. E se ua paopapa po ua le tautamalii foi i le faafofoga a le tatou atunuu. Ia, e matua atu lava ia te outou. Faamagalo le auauna e le Atua. Ae tatalo pea i le alofa o le Atua, ia, tapenaia lea vaiaso. Matimati foi ma agai atu i ai. Ia, maua foi se laolao. Ia tatou toe feiloai fiafia. Faamanuia Toleafoa i le galuega. Manuia pea le Atua lou valaauina ma lou feagai ai foi ma tiute. E ese foi le faaaogaina o lou soifua e le Atua. Tai lava. E ese le agaga ea lea ua tatou talanoa i le itu faletino. Ia ma le itu o le soifua o tagata e aafia i Tai lava. i fesuiaiga, tau ma fesuiaiga o mea faapena. Ia. Maua foi le malosi o le tamaitai o le Maota, le susuga i le Aiainuu. Tai lava. O le tatou le faatasi, ia, atonu o tuagia ma faalavelave le maalofia. Ia, ae maua foi se isi feiloaiga i lea vaiaso i le fiafia i le manuia i le alofa o le Atua. Ia manuteleina faiva o lenei aso. Ia, soifua ia. Seu le kamagiau. Ia, soifua ia lau Afioga i le alii fomai. Tai lava. Ia, lea ua tulai mai le tatou taimi, lea ua 10 minute ua tea ai le itula e 9 i Sini i Ausetalia nei. Ia, talitonu foi lava o le faaiuga foi lea o le tatou polokalame, ia o lo o faamavae mai le Afioga i le alii fomai, ia ona i nisi o faasilasilaga mo lenei vaiaso, ia masalo pe taunuu mai le Afioga i le Tamaitai o le Maota, ia ona tolaulau atu lea o le tulaga ua i ai tatou valaaulia mai i Niu Sila. E faafetai tele lava i ai nisi o seleni lea ua taunuu mai lava ia Toleafoa, ia o lo o faapena ona faamaumau e Toleafoa e tuuina atu i le tamaitai afina lea le Afioga ia Aeo NU. Feoloolo lava tatou seleni ia ua taunuu mai. Taunuu mai le seleni mai ia Semilona Mauga, ia e $250. Ia ua faapena foi ona taunuu mai ia le $250 mai ia Semilona Mauga, ia ua faalua ona send mai le seleni lea mai Fina. Le faafetai tele le agalelei, ia masalo e taunuu mai loa le tamaitai o le Maota, ia ona fofogo atu laia lea. Ia ua taunuu mai foi le seleni e $2,000 mai le Aposetolo Agalelei i Sini, Ausetalia, ia ua faatau ai ia le laulau atoa lava mo ia ma si ona aiga, e $2,000 lea ua taunuu mai i lau Afioga i le Aposetolo Agalelei i Sini, Ausetalia nei, ia lea ua taunuu mai. Taunuu mai foi le 250 mai le Susuga ia Taateo a Fatialofa, ia e aualofa mai ai ia le Susuga ia Taateo, ia mo le nofoa a si ona uso o lo o i Niu Sila, ia Fatialofa Povi, ia ua ia faatau ia le nofoa e tasi, ia e saofai ai le sao o le aiga, ia le faamoemoe, ia o faafofoga mai ia lau fetalaiga Fatialofa Povi, ia lea ua tapena e le Susuga ia Tateo i nei Ausetalia, ua faatau ai lou nofoa e te alaala ai i le aso o le faamoemoe o le HRPP i Aukilani. I o mea uma o le a fofoga ma faamalamalamaina atu foi le Afioga i le Tamaitai o le Maota, ia pe o ia o lo o gafa ma tulaga nei, ae tau ina faalauiloa atu nai nisi na o seleni lea ua taunuu mai. Nisi o tatou o lo o faapena ona tuu atu le suafa, ia o lo o tatou iloa uma lava le saunoaga a le Tamaitai o le Maota, pei lava o le faaiuga o le fina lea o le masina o Mati, e oo atu i ai ua uma tatou, ia alu uma tatou seleni i o i Niu Sila. Pei foi o le susuga ia James Bernard, ia lea ua fesootai mai po o afea e faagata ai. Ia, e pei lava e faagata ea latou i le aso 5 o Aperila, ea. A o tatou lava nei i Ausetalia, lea ua fofoga atu le tamaitai o le Maota, pei lava o le faaiuga o le masina o Mati, e oo atu ai ua uma uma tatou mautu uma tatou laulau, ia ma iloa foi i Niu Sila le aofaiga o le tatou aumalaga. Taimi nei o lea ua i ai po ua 39 le tatou aumalaga o lo o tapena. Faafetai foi mo faigameaalofa ia e aumai i e ua le mafai ona saofia ona o tuatuagia le malofia, ia a o lo o aumai lava latou seleni e fesoasoani i le tatou malaga, ia aua foi le tatou mafutaga ma le Afioga i le Taitai Sili, aemaise le faigamalaga mamalu mai Samoa le HRPP. Ia o tatou faasilasilaga lena, atonu e maua le avanoa i le Afioga i le Tamaitai o le Maota i se taimi lata mai po o le Aso Toonai, ia ona toe faafofoga foi lea i le atoaga o le tou agalelei i le tatou mafutaga, aemaise foi le tatou malaga o lo o fuafua tatou te faatasi ai ma si o tatou tama ia Doctor Tuilaepa mai Samoa, ia ma le mamalu o le latou faigamalaga, aemaise foi le taimi tatou mafuta ai foi ma uso ma tuafafine o le tatou polokalame o le Maota o Samoa Viiga o le Atua o lo o alaala ma papaaao i o i Aukilani. Faapea foi nisi foi o faasoa mai ia latou foi seleni, ia pei o le fetalaiga ia Tagaloa Fagia mai o i Wellingtone, ia o lea foi ua agai mai foi ia lona foi nofoa, faapena foi le susuga ia Paliitele Tago, maua foi fesootaiga, ia o le a faapena foi ona faimalaga uma mai lava tama matua tatou te mafuta i Aukilani i lea aso taupoina. A o le tali atu lena i lau Afioga i le lau Susuga James Bernard, faafetai lava uso, manatua pea le ta mafutaga o ta laiti, manatua pea taimi ta te mafuta ai, ta matamata faatasi le TV o i le maota o nai ou matua, ia faapena lava James, ou te manatua uma mea uma sa tupu i le magafa a o tatou laiti i o i Samoa. Ia, lea ua faailoa atu ia te oe le uso, ia, ou te fia vaai lava ia oe i Niu Sila se i toe faamatala foi tala o le magafa. Ia, o le tatou polokalame lena Samoa, tama ma tina matua, alofa tele atu foi i le tina matua ia Logologo i Pule, foi lea i Amerika i California, 87 tausaga o lenei tina. E alofa tele atu foi i le afioga foi ia Ao Atua, Fina le Leifi, ia po o Atua Julie Leifi, faafetai lava mo le faasoa foi i le aso ananafi, ia o le a faapena ona tatou mafuta pea ma le agai i luma o le tatou polokalame. Ia, e i ai foi se upu ua le tautamalii i le faafofogaaga a le paia lasilasi o si o tatou atunuu, ia o na e matua atu ai fale o nei, lafo i nuu le aina, tatou aumaia le agaga o le Atua, e faapena ona faafusia ai tatou ia tatou malamalama, ia aua ne i po le vaai pe tatou te tauaso, a ia tatou savavali i le malamalama o le Atua pei ona tatou faasoa i lenei aso. Manuia lava lenei aso, e le aufaigaluega, ia ofa au galuega lelei mo Iesu. Faafetai. Mike, ma se viiga i le Atua e faaiu ai le tatou polokalame. Faafetai lava. O mai aso mai, ia finafinagalo.